Batuk bukanlah sebuah penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan karena debu dan kuman. Maka, ketika batuk, kita mengeluarkan debu dan kuman. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Yang pertama, menggunakan tisu ketika batuk, buang lalu cuci tangan. Yang kedua, menggunakan masker. Yang ketiga, jika dalam keadaan darurat tidak ada tisu dan masker, kita bisa menggunakan siku bagian dalam. Demikianlah etika batuk yang baik dan benar, karena setiap orang berhak mendapatkan lingkungan yang bersih dan baik. Untuk itu, lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita dengan etika batuk yang baik dan benar.